Yog tsis los siv tau xob hwj huaj. Ua tsaug koj peb txij yeeb uas koj muab rau kuv lawm. Zaum no kuv tau koj lub lawm ces kuv sim koj tso na. Ub, tos tos tos, tos tso txhob maj yob. Kab peb txij yeeb tuag. Tuag tsis tuag, zaum no tau kiag nws lub los ntxiv kuv lawm sav. Kuv paub kawg, koj ces koj yeej yuav tuaj txeeb kuv lub mus ntxiv koj li xwb los mas. Tiam sis mas ruam li koj ces thiaj tuag lawm ntag lauj. Ub, nws tuag lawm tiag sav. Es koj puas rov qab tsa nws lawm na Yob? Tsis tsa lawm ho tus no na. Nws nim yog tuaj pauv kuv lub na, nws ces tuaj txeeb kuv lub pov haum xwb ho. Nws tuag lawm ces kav liam nws tuag nws mus. Npawg Yob, koj mas paub zoo tag tag li os yom. Yog koj tsis paub npaum li koj ntshe nws twb muab koj tua tuag ua ntej lawm os. Kauv, koj puas paub na, lawv txhua leej txhua tus tsuas xav tau kuv cov pov haum nkaus xwb na, ces nyas ntswg tuaj txeeb xwb na. Tiam sis lawv paub kuv tus Yob no tsawg na, tsis yooj yim li qhov lawv xav na. Leej twg tuaj thab ces koj tuag xwb ho. Ub, ua cas kab peb txiv yeeb tseem tuag lawm thiab? Ub, tsob tom no mas ruam tiag tiag li lauj. Twb tuaj txeeb Yob lub pov haum na, txog thaum kawg tseem muab nws lub rau Yob, Yob tseem muab tuag lawm thiab. Ub. Npab, cas zoo li leej twg tseem tham tham lus qhov twg tuaj ne? Nyob qhov twg heev diam tawm plaws los soj. Ub, Yob hnov lawm sub, khiav lauj Yob, tsam Yob los muab yus xyuas, tej nyuag pov haum no tsis tau los kav liam lauj. Tshuav leej twg tseem xav tau kuv lub pov haum thiab, tawm plaws los soj. Npawg Kauv thiab Muam Mos Lwj, Luav, peb ces tau pov haum ntau lawm, tsam no tsis tuag tshaib lawm os. Yuav mus qhov twg los tso siab lug lawm na, tseem tau tus kab peb txiv yeeb lub pov haum uas leej leej no lawm thiab ces tsis ntshai leej twg li lawm na. Yog lawm los mas Yob, koj mas muaj hmoo tiag tiag li os. Nyob nyob lawv cia li nqa pov haum tuaj thawj koj xwb tiag. Xav kom peb muaj hmoo li koj xwb ntag. Txawm yog kuv li los yeej cuag li nej sawv daws li thiab na. Txhob txhawj, muaj kuv nrog nej lawm, tsis txhob poob siab lawm os. Ub, tsov sav, khiav yuav. Ub, npawg npua teb, txhob khiav txhob khiav, kuv tsis tom koj li os. Tos me ntsis, kuv xav muaj lus nrog koj tham na. Ub, koj lam dag xwb, koj yuav tom kuv xwb os. Kuv tsis tom na. Nyob siab npaum no yuav tom koj ua dab tsi na? Txawm kuv plab lau nthav los yeej tsis nco qab tshaib plab li na. Xav nrog koj tham xwb os. Yog li koj tham dab tsi ces txawm tham los, kuv ntshai koj tsam pliag kuv khiav lawm ho. Npua teb, yog hais tias koj nrhiav tau ib txoj hau kev pab kuv na, kuv cog lus rau koj hais tias tom ntej no kuv yuav tsis tom nej cov npua teb ko ntxiv li lawm. Ub, es yog muaj dab tsi os, kuv nim yuav cas pab tau koj. Npua teb no, yog hais tias koj muaj ib lub tswv yim mus tua tau tus Yob zog loj ntawd pov tseg, ces kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav tsis tom nej cov npua teb ntxiv li lawm. Thiab tsis tas li ntawd, koj nqa tau nej cov pov haum los rau kuv, ces kuv yuav ua txhua yam txhawm zias rau nej xwb na. Koj hais Yob no puas yog tus Yob zog loj lawm cav cav mas? Yog los mas, tsuas muaj tib tug Yob zog loj uas lawv cav cav ntawd xwb na. Nws na, muaj pov haum cuaj ceg, pov haum tsib ceg, pov haum peb ceg, tsis tas li, tej zaum ntshe nws tseem muaj pov haum ob ceg thiab na. Qhov no heev ntawd na. Ua, kuv yuav cas pab tau koj, kuv twb tsis heev npaum koj, kuv pab tsis tau koj lauj. Yog koj tseem tsis kam pab kuv thiab ces kuv tom koj tam sim no na ho. Ub, tos tos tos, kuv mam li qhia koj. Yog li ces txawm qhia los lawm, tsis qhia ces kuv tshaib plab heev xyuas koj tam sim no ntag ho. Tsov, lwm yam mas kuv pab tsis tau koj, tab sis mas kuv mus tshom tshom av nrhiav noj, kuv mus pom ib tug tau xob nyob puag pem taw tsua pem, kuv qhia koj mus muab. Yog li ces coj kuv mus tam sim no, kuv maj maj xav tau lawm lauj. Los kuv coj wb mus yog li na. Cas yuav khiav li khiav xwb lauj. Tsis paub tias los tshaib plab khiav tsis tau los cas ne. Nyob tid li. ntsia tim hauv paus ntoo tim taw tsua tim na. Ub, zaum no kuv tau rab taus xob no lawm mas kuv coj mus pauv Yob lub pov haum coj ceg ntag los. Ub, khiav tso yus, tsam ib pliag nws tau rab taus xob nws tsis ua hauj lwm ces nws lam muab yus tom thiab. Npua teb, ua tsaug. Los, kuv rov tom npua teb no ua tuag lawm ne. Tseem sib khiav rau qhov twg lawm thiab? Tsis yog dag kuv tuaj khaws pob zeb xwb ho. Kav liam, mam sim seb. Los, ras tsis ua hauj lwm li ne. Kav liam, ua sim coj mus dag Yob seb. Yob niag ruam ruam, yeej tsuas dag tau xwb, npua teb twb dag kuv lawm na. Dag Yob tias rab xob taus toog no, zaum no ces tau hauj lwm xwb xwb li ntag no. Tsov, npaj ib koj twb dhia tsis seb qab lawm, cas zaum no koj tseem rov qab los thab kuv thiab? Tsis yog koj xav tuag heev los? Yog, tsis yog kuv xav los thab koj, kuv muaj xov xwm zoo xav los qhia rau koj xwb. Kuv muaj ib yam khoom dab tsi xav muab rau koj saib na. Ua, muaj dab tsi kuj los nrog kuv tham zoo zoo xwb. Tsis tim koj niag ua ntuj liab teb ntsuab dhia mus dhia los li koj, cuag li yuav tuaj tawm tsam kuv xwb na. Yog, kuv muaj ib rab xob taus toog, xav nqa tuaj pauv koj lub pov haum cuaj ceg na. Yog li, koj rab xob taus toog zoo li cas mas? Sim muab los kuv saib soj. Lam tau na, yog kom kuv muab koj saib mas, koj yuav tsum tau muab koj lub pov haum cuaj ceg rau kuv tso ho. Ub, es kuv twb tsis tau paub tias koj rab xob taus toog ntawd zoo li cas na. Koj yuav tsum qhia rau kuv tias siv li cas thiab zoo li cas no mas, wb mam sib pauv pob. Yog li ces kuv muab koj saib tas, koj yuav tsum cog lus rau kuv hais tias muab koj lub pov haum cuaj ceg rau kuv lauj. Yog li ces muab los muab los. No. Ua, yuav sim li cas mas, thiab yuav siv li cas mas tsov? Koj kuj qhia kuv siv los pob. Yog, nyob ntawm koj txawj siv xwb os. Koj yuav ua li cas los tau tag nrho na. Ub, koj lub no heev mus no na. Yog li ntawd siv li cas los tau tag nrho los? Ces cia zaum no kuv sim muab sim ib teg seb zoo cas na. Xob taus toog, ua xob tua xob hlawv. Xob tua kuv, khiav los yuav. Khiav nkauj os, tsam xob tua raug peb na. Yob mas ua xob heev nraug heev li lawm os. Ua li ntawd kom tsuag tsuag na. Cas tseem plam kawg rab taus xob, ua tau xob tua xob hlawv muab ceem no rau Yob lawm thiab ne. Yog kuv paub tias ua tau xob tua xob hlawv haib npaum no mas, kuv muab tua kiag Yob ces ntshe tsam no kuv twb tau Yob cov pov haum tag nrho lawm na. Ub, tas khuam hnub ib kab peb txwj yeeb sab lawm los, tej zaum ntshe kab peb txwj yeeb ua li kuv na pob. Ntshe nws muab nws lub pov haum tsib ceg rau Yob, Yob rov qab muab nws tua ho. Tej zaum nws wb ntsib ib lub maib ntawm lawm. Kuv los muab kuv rab xob taus toog rau nws, nws thiaj rov muab kuv tua khiav ya tog los tom no lawm thiab. Tsov, koj rau twg lawm na? Npawg, cov niag tsov no ua twg lawm ne? Tsis yog nws nqa nws rab xob taus toog los tuaj pub kuv xwb ho. Cas ho pawv lawm? Maiv Kauv thiab Npawg Luav, nej ua rau twg tag thiab na? Ua, tsis yog kuv rau rab xob taus toog no laim los mus es nej khiav nkaum tag lawm los? Tawm los, tawm los, tawm los. Los tom no me, yog nej ntshai ua dab tsi, kuv tsis tua nej na. Kuv sim xwb na. Npawg Yos, koj mas muaj hmoo tiag tiag li lauj. Ua cas es peb nyob nyob tsov cia li nqa rab xob taus toog ntawd tuaj pub koj thiab? Tsov twb khiav lawm os. Ub, xyov li lauj, ntshe kuv muaj hmoo thiab los cas. Kuv nyob kuv na, tsov tej tias tsov yuav nqa tsov rab xob taus toog tuaj pauv kuv lub pov haum cuaj ceg no, tsov cia li khiav ua twg lawm thiab. Kav liam os, peb twb tau pov haum thiab tau xob taus toog ntau ntau yam mus no lawm ces txhob txhawj, peb nyob peb os. Mas yog rab xob taus toog ntawm koj mas haib tiag tiag li lauj. Thaum koj siv kiag cov txuj xwb mas Lees liab lees ntsuab xwb os. Npaj saib saib ntu 14, Yob Zog Loj sib rab tau xob tawm tsam nrog dab pob txha.